Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya harus berdiri, ya. Ngètèk dulu, Gus, panggil, Gus. Rihlatud dakwah yang saya lakukan selama 6 hari, kaulâ para rabu sadhâjâ ketika ada di Mojokerto 3 hari yang lalu, gandeng dengan Az-Zahir. Dengan Syubban saya sudah biasa, At-Taufik biasa. Tapi getaran hati ini kan, tak bisa saya pungkiri. Ghulâ terus terang bisa lo' gheddur mana bhâreng Gus Dodong di kemarin. Habib Ali, ya Allah. Mohon doanya, Habib. Mudah-mudahan saya bisa dikuatkan. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto mènabi diterjemah, "Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. "Waalaikumsalam." Èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Ada terkadang banyak keinginan yang berbanding berbalik dengan kenyataan. Sè èkaterro abâ' sehat, nè kadhâng-kadhâng sè dâteng sakè'. Bâdâ napa bhunten? Sè èkaterro abâ' nèka ontong, dhâng-kadhâng sè dâteng palang, èngghi? Lalu bagaimana caranya, Kiai? Al-insanu bit-tafkir, wallahu bit-takdir. Manusia hanya mampu merencanakan sesuatu, tapi kepastian berhasil tidaknya tergantung dari kuasa Allah Subhanahu. Maka tentu jawabannya doa yang harus kita lakukan setiap hari. Sebagai manusia yang lemah, sebagai manusia yang dhaif, ngèrèng kaulâ sareng panjhennengngan perbanyak doa. Salah satu majlis yang barangkali tingkat kemustajabahannya akan banyak dikabul oleh Allah ketika kita masuk pada majlis sholawat yang banyaknya manusia akadhi mangkèn nèka, non. 40 orang itu satu doanya yang diterima sebagaimana doa wali. Mènabi 800 orèng, nèka berarti pon nya'-bânnya' wali doanya akan dikabul hari ini. Mèlana para rabu sadhâjâ, kaulâ sareng panjhennengngan sè hadir, apa yang dihajatkan malam ini, moghâ-moghâ kabul hajat, èngghi? Terutama keluarga besar Haji Maimun, moghâ-moghâ beliau malam ini akan betul-betul bisa menenangkan pikirannya. Nèka 40 hari wafatnya Hajjah Maimunah. Luar biasa, beliau adalah pecinta sholawat. Beliau, Haji Maimunah nèka luar biasa, pecinta sholawat. Ke mana-mana beliau hadir. Maka malam ini mudah-mudahan beliau juga hadir menyaksikan sahabat-sahabatnya yang sedang ghulâ bân biyân kabbhi nèka maca sholawat, ghânjhârânna moghâ-moghâ akan diberikan kepada beliaunya di alam kubur. Amin ya rabbal. Sekali lagi saya ulangi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tegal, Gus. Tegal, Gus. Ini, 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 Gus, Gus. Udah, Gus, Gus, Gus. Ingat, ingat. Bah. Ghâgghâr gini kemarin bessè. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رءوف رحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. حضرات الكرام، مشايخنا الأفاضل وعلماءنا الكرماء، para habaib, para masyayikh, أخص بالذكر malam ini hadir Habib Ali, sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Lebih dari itu, di samping kanannya lagi ada laki-laki yang berbaju hitam, jauh lebih tampan dari saya pribadi. Beliaunya adalah kebanggaan kita bersama, Murabbir Ruh Majlis Dzikrul Husnani. Beliaunya Gus Dudung beserta Ibu Nyai yang saya banggakan. Seluruh keluarga besar Ra'iyatul Husnan yang hadir pada malam hari ini. Tidak lupa juga ada Gus Ismail. Beliau menantu dari Kiai Mutawakkil Alallah, pengasuh Pondok Pesantren Zainul Hasan Ginggung. Hadirin kaum muslimin muslimat pecinta baginda Rasul rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah, malam ini Al-Fakir Abdul Malik Sanusi bisa hadir. Sanajjhân èstona jadwal kaulâ mesthèna ghi' bâdâ è Madhurâ. Saya 5 hari di Madura, tadi malam masih di Sampang, di Ketapang, termasuk Banyuates. Kaulâ palèman. Kenapa? Karena Haji Maimun nèka entar ka kaulâ dâ' remma, Kè Malik. Insyaallah, Ji. Tapi saya masih ada jadwal. È ka'emma di Madura. Bân sèra ghulâ ka'assa. Kemudian beliau berkata, "Nèka sareng Gus Dudung, Kiai," gitu. Akhirnya saya katakan, "Kalau ada Gus Dudung, termasuk juga Habib Ali, ke mana pun kami juga undangan, kami akan saya ralat, saya hapus itu, saya akan bersama dengan Gus Dudung selamanya." Mangkana kaulâ mangkèn hadir, para rabu sadhâjâ, walaupun besok saya harus kembali lagi ke Gili. Nèka dalam rangka menyenangkan beliau, Haji Maimun. Mudah-mudahan sareng Allah èkatarèma'a, para rabu. Tidak ada lain ketika kita berkumpul saat ini kecuali kita mengharapkan barokah dari Allah, èngghi. Niatnya harus kita benarkan. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. Rabbi, ya Allah, ya Tuhan kami, انفعنا, mudah-mudahan memberikan manfaat kepada kami, ببركتهم, sebab barokahnya mereka para nabi, barokahnya para wali-wali Allah, barokahnya para habaib, barokahnya Majlis Dzikrul Husnani, barokahnya para kiai, sadhâjâ sè hadir, moghâ-moghâ totta'na barokah sareng Allah. Keberkahan itu penting. Ilmu tidak lagi bisa kita andalkan ketika kita menghadapi keberkahan dari Allah. Ghulâ, para rabu sadhâjâ, selalu menyadarkan masyarakat bahwa yang kita kenal hari ini, Kè Hosnan Beringin, nèka ghulâ mengambil jejak-jejak beliau. Ketika saya hadir di berbagai macam daerah di Indonesia, nèka selalu ditanya, "Beringin ka'dimma, Kè Malik?" Mesti. "Ka'dimma Kè Hosnan?" Berarti jauh-jauh sebelum saya, Kè Hosnan nèka entar ka du-padduna Indonesia sacem-macem nèka. Artinya apa? Beliau tidak lagi profesor doktor. Kè Hosnan nèka tidak insinyur. Kè Hosnan nèka tidak doktorandus. Tapi kenapa? Keberkahan doanya dan makbulnya doa, demi Allah, ghulâ bân panjhennengngan sanajjhân pon sarjana jauh tingkat kemustajahannya kepada beliau. Kenapa? Nèka torè tèndhâ, Pak. Nèka ghulâ mangkèn sedikit membuka. Fatihahnya Kè Hosnan bân Fatihah kaulâ demi Allah sama. Sè ta' padâ napa? Mandhina ka Ghustè Allah. Bismillahna Kè Hosnan bân bismillah ghulâ, wallahi padâ. Shalawat yang dia baca, shalawat Jibril, sallallahu ala Muhammad, sama. Tapi kenapa tingkat kemustajabahannya itu tidak sama? Ngèrèng, para rabu. Kita bedah malam ini. Karena mon Fatihah nèka padâ. Tapi kenapa beliau itu ta' patè bânnya' adu'a? Ghulâ enga' ghi' kènè'. Ghumba èkebbhes, sè nyo'-bânyo'an tamoy, ghumba ngoca', "Tekka hajat, tekka hajat, tekka hajat." Molè. Ma' tekka hajat kabbhi. Berubah semua apa yang dia inginkan akan terkabul. Mèlana carana, Ghulâ bân sampèyan mon terro toka hajhât, ngèrèng ada beberapa tata krama dan tata cara. Salah satu di antaranya Kiai Hosnan adalah orang yang takzim kepada gurunya. Nèka pasti. Semua cerita, kenapa Kiai Hosnan nèka pas mandhi? Karena ketakziman beliau kepada Kiai Hasan Sepuh Genggong. Tidak hanya sekedar persoalan mencari ilmu di pondok, tapi banyak mencari nèka jhâ' obâ polè nèka. Karena mindset manusia hari ini banyak berbeda. Orèng mangkèn nèka mondhuk dhâng-kadhâng ghun pèra' nyarè kecerdasan IQ, akal pikiran. Nyarè lembaga-lembaga pendidikan yang seolah-olah lengkap ndak labnya, lengkap ndak komputernya, lengkap ndak segalanya. Seolah-olah hidup hanya akan dikemas dan hanya akan diselesaikan dengan komputer. Dhimèn bhunten. Mangkana para rabu sadhâjâ ghulâ enga' mon pesantren konana. Orèng mamondhughâ ana' nèka luar biasa rèng seppona, "Cong, mondhuk ka pesantren, Na', ya. Nalpè' ka kiyaè, maso' di pesantren, cari barokah, Na'." Nèka mon konana. Enga' jhâ' alabânan ka ghuru. Enga' jhâ' lang-cangkolang ka kiyaèna. Ini pesan singkat dari orang tua dulu. Pas dhek-dhek ana'na, enga' jhâ' ngèco'an è pesantren, Na'. Nyapcap aèng mata rèng towa jiyâ. Jhâ' ngèco'an pesantren. Walaupun kok melarat, Na', pantang kau jadi maling. Kenapa? Jaga marwah dan martabat keluarga. Makè engko' miskin, Na'. Jhârum sè èkèco', Na', jhârân molèna tolan pesantren rajâ, Cong. Nah, ca'-oca' konana, ènggi napa bhunten? Mèlana para rabu sadhâjâ, sabbhân makè tidak ada insinyur. Kè As'ad Syamsul Arifin, nèka para rabu sadhâjâ tidak profesor nèka. Kè Zaini Mun'im Tanjung bukanlah insinyur. Kè Hasan Sepuh Genggong bukanlah doktorandus. Tapi dia mampu menciptakan pesantren, lembaga-lembaga perguruan tinggi. Mampu menciptakan pesantren itu, anaknya diwisuda, ada yang doktorandus, ada yang jadi bupati, ada yang jadi kepala desa, ada yang jadi menteri, semua itu. Kenapa? Padahal beliau itu tidak sarjana. Karena itu keberkahan dari Allah Subhanahu. Mangkana para rabu sadhâjâ, ghulâ ghi' mondhuk dhimèn jhughân Kè Zaini Mun'im Tanjung. Èdhek-dhek bân abah, enga', enga', Cong. Tè-ngatè keberkahan yang dicari. Mangkana mon na'-kana' konana luar biasa tako'en è pesantren. Almarhum Kè Marwiyah, mbah ghulâ nèka, è adâ'na masjid ghuru bâdâ kan rambutan sabbhân, persis è adâ'na masjid. È seddhi'na pesantren nèka bânnya' kan pao. Memang diuji santri dulu oleh para masyayikh. È nalèkana kan pao nèka mon massa', Pak, buwâna, pao pon bânnya' sè massa', satu pun tidak ada yang hilang. Kenapa? Karena kejujuran santri di masa itu bisa dipertaruhkan. Ghâgghâr pao, èbâcco bân santrè, subuh dâpa' ka kèyaè. Bâdâ pao ghâgghâr, Kèyaè. Apa kata almarhum? "Kakan, Na', engko' ridha." Èdhi abdhina, Kèyaè. Aro mon konana. Mangkèn, ghulâ sè dhâddhi kèyaè. 5 taon ta' molong pao sakalè ghulâ mangkèn, Pak. Rombongan naè' ka attas pao mangkèn. Bânnè ghun bâ' rèng-sorang, kabâllu. Ada kerja sama yang baik. Sè bâbâ nyambi bujâ bân pettès, ya ghemmet bân bâng-ghembâng adâ' sakalè. Beda orientasi. Mènabi dhimèn, kèyaè naè' ka masjid, wallahi rebbhu'ân mateppa' tètè'na kèyaè. Apa sih hubungan kecerdasan dengan mateppa' sandal? Makanya kitab Ta'limul Muta'allim ala Tariqatit Ta'allum digugat oleh orang-orang barat itu. Apa ma' kodhu nundhu' bâdâ è adâ'na kèyaè? Bâdâ apa hubunganna mateppa' sandalla kèyaè? Apa hubungannya dengan kecerdasan? Orang-orang barat tidak mengerti barokah. È masa Kè Hosnan dhimèn sering saya saksikan betapa kiai ketika naik dengan terompahnya itu ke masjid, wallahi santrè makè ta' andi' wudhu, Pak, rebbhu'ân mateppa' tètèna kèyaè. Apa yang dicari? Karena orientasinya maghâmpang kèyaè toron dâri masjid, moghâ-moghâ èpaghâmpang molèna rajhekkè bân ibâdâna sareng Allah. Dhâddhi mon sabbhân rebbhu'ân mateppa' sandal. Mangkèn sandal ghulâ sè sambi mangkèn nèka. Nèka bân lagghu bâdâ è adâ'na pondhuk lakè'. Kan berarti ènjhâm lem-malem bân santrè. Ghulâ sè ngonè'è, Mbah. Sapa nyambi sandal? Jhâ' nondhu' kabbhi, korang parèksa ka'dinto. Masa' ajhâlân dhibi' tang sandal lècong ka masjid. Ma' masetres ka kèyaèna bân satèya. Mangkana ghulâ bâri' ketika pamit ka santrè, "Enga', Cong, nem arè ko', Cong. Dâri Mojokerto, Ponorogo langsung ko' ka Madhurâ. Bâdâ santrè kaulâ sè nangès. "Ma' cè' abiddhâ, Kèyaè." "Iyâ, halal bihalal, bâdâ haul polè. Ta' osa tokar, kalau ada persoalan selesaikan di pengurus pesantren. Hènga', du'a biddu'a, saling doa." Ghulâ toron dâri masjid subuh, pas bâdâ sè mateppa'. Èpapolong ghulâ santrè. Sapa mateppa' sandal? 12 taon ko' dhâddhi kèyaè, tadâ' sè mateppa' tang sandal. Jujur, di antara kalian, sapa mateppa'? Ayo, sè sapowan ambu kadâ'. Sè bâdâ pondhuk pakalowar kabbhi. Ayo, abâs, sapa mateppa' tang sandal? Bâdâ sè nyongjung, abdhina, Kèyaè. Dâri dimma? Malandingan abdhina, Kèyaè. Bârâmpa taon mondhuk? 8 bulân, Kèyaè. Oh, ta' dâpa' sataon, bhunten. Tegghu' mon ghulâ cèthagghâ. Bagus, Na', bagus. Toron ghulâ. Bâh, ma' becca tang sandal, jhâ' engko' ngoca'. Ngampong ghi' buru sakejjhâ' ka'dinto, Kèyaè. Tegghu' kèya, cèthagghâ bhung. Lah, lah, ta' bagus kèya bân, lah. Arèya sè mètè pèsan tang sandal bân lagghu berarti. Jadi tingkat keberkahannya beda, Pak. Mèlana para rabu sadhâjâ, orang-orang terdahulu luar biasa. Ketakzimannya kepada kiai bisa dipertaruhkan. Mangkèn, Pak, mon ta' kèng bâr-sabbhâr dhâddhi kiai, bubar ghi' ri'-bâri' pesantren. Kalau tidak karena penerus bâ'-abâ'ân nèka, penerus dari Kè Marwiyah, penerus dari Abah Kè Sanusi, begitu juga Gus Dodong, penerus dari Kè Hosnan, abahnya juga Kè Saiful. Berrâ' lho, Pak, neggu' pesantren. Kenapa? Macerdas ana' dhibi' nèka rèpot. Wallahi, mateppa' ana' dhibi' nèka rèpot. Macerdas ana' dhibi' rèpot. Paham, Pak, Bu, ghi? Ana'na tatangghâ ètompo'è bungko. Orèng cè' la mellèr dâri bungkona bhâi ètompo'è bungko. Kan bânnya' kiai stroke ghi' dâ-ngodâ mangkèn nga' nèka. Ghulâ mon Jum'at, ghuru, biyasana bânnya' pon apo'-tompo' è adâ'na bungko, ghuru. Karna ghulâ kadhâng-kadhâng samènggu sakalèyan tapangghi bân santrè. Marè Jum'atan pon bânnya' apo'-tompo', ghuru. Marè salaman kabbhi, bâdâ sè tersisa 12 orèng, bâllung orèng dhâng-kadhâng. Ma' ta' ka pondhughâ polè, Cong. Ta' langkong, Kèyaè, nyo'on èdhi abdhina. Arapa? Kèrèman tellat ka'dinto, Kèyaè. Bârâmpa arè ta' èkèrèm? Ampon 5 arè, Kèyaè. Ta' neggu' pèssè sakalè, bhunten ampon, Kèyaè. Wis, ta' osa molè. Urusan pondhuk, urusan ko'. Bân lè passra'aghi ka engko' satèya. Dhâddhi, mon ta' andi' pèssè, ta' osa molè. Ya', 50.000, Cong. Cokop bârâmpa ka bâ'na 50.000? 5 arè ka'dinto, Kèyaè. Ya wis, ta' osa molè. Mon 5 arè ghi' ta' dâteng, ka engko' polè. Èngghi, Kèyaè. Korang napa, Kèyaè? Coba pèkkèr. Iyâ, mon kasorang. Mon 12 orèng. 50 kalè 12. Ta' la ghemmet ollèna konjhângan bân arè dâ' sakalè. Lèjâ kajâ. Ollè 5 arè dâteng polè, dâ' remma, Cong, dâteng rèng seppona. Bellun ka'dinto, Kèyaè. Bârâmpa arè la? 10 arè ampon, Kèyaè. Oke? Ya', 5.000 polè. 50.000, Na'. Dâ' remma carana? Coba malem bâ'na sholat tahajjud, Na'. Baca surat pon, Tabarok baca jiyâ. Bu-subuh sholat berjamaah. Terros dhâggi' sholat duha. Marè sholat duha baca surat Waqiah, ya baca sholawat Jibril minimal sallallahu ala Muhammad 300 dhâggi'. Coba du'aaghi rèng seppona mè' kèng bâ'na rèpot. Mon ghi' ta' dâteng polè 5 arè, ka engko' polè. Siap, yâ. Ma' ta' siap mon 50 bân 5 arè, jiyâ. Lè 5 arè dâteng polè, dâ' remma, Cong? Dâteng la. Bellun, Kèyaè. Marè tahajjud, ampon. Sholat duha sudah kamu lakukan? Sudah, Yai. Maca surat Waqiah, ampon. Sampè' satèya ta' dâteng. Bârâmpa arè la? 15 arè. Dâ' na', yolok bângla. Koto'en kopèngnga bângla. Molè satèya bân yâ ko' ngoca'. Kabâlâ kapan 100 lo tangghâlla. Arapa? Srebbek ko' mèkkèr bâ'na bân arè jâ. Orèng ko' la konjhângan ghi' èotangè malolo bân arè bân arè. Artinya apa? Kalau tidak karena kesabaran seorang kiai, wallah ruwet, Pak. Tidak lagi ngajarnya. Ngajhâr Qur'an nèka bânnè pang-ghâmpang. "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar Al-Qur'an. "Khairukum," dhâbuna Kanjeng Nabi, "palèng bhâghussa tang ommat, ya orèng sè ngajhârin Qur'an." Lè, ustad, mon ta' parcajâ ebhu ngajhâri dhibi' ka ana'. Ustad nèka bânnè pas langsung maca Yasin, langsung dheng-ngaradheng nga' ghuru, enten. Tapi mengenalkan huruf hijaiyah itu tidak cukup 2 bulan, 3 bulan. Yang 28. Mon angka sèttong rèna, alif, enga' angka sèttong, na'. Ajâriyâ alif. Kalau satu titik di bawah hurufnya itu ba. Kalau dua titik itu ta. Ya, hari ini dia paham, besoknya terkadang lupa lagi. Èghighiri. Iyâ molè, Pak. Ta' abâli polè. Ta' èghighiri sala malolo. Jadi butuh kesabaran. Tidak lagi makhraj cara melafadzkan huruf. Sa, na', sa. Èngghi kènè'. Ca. Sa. Ca. Sot. Cot. Èngghi kènè'. Padâ remma jhilâna na'-kana'. Sot. Cot. Ambu la, cot malolo jhâlân bân arèbât. Stres kèya. Lem-malem jâgâ, Kèyaè. "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda." Ketika orang pada tidur, Kiai bangkit dari tidurnya, ingat kepada santri-santrinya. Acerrèng Kiai lem-malem, "Ya Allah, adhu ka Pangèran. Pateppa'aghi colo'na santri bâdân kaulâ, ya Allah. Cot malolo colo'na bân arè, ya Allah." Sampè' subuh. Sampè' subuh Kiai ta' asarè. Ra'-para' subuh Kiai du-katondu, aghâbây kopi dhibi' Kiai, mempertahankan waktu mustajabah. Ta' asarèn Kiai. Ra'-para' subuh ghâbây kopi. Mangkana kopi marè èghâbây, dâteng sè ngoca' cot ghellâ'. Bâ, ma' ta' tèdung, Cong, ta' ngèdhâ abdhina Kiai. Masya Allah, ko' jhâ' du'aaghi bâ'na. Ya, dâna, ènom sakonè', tercerdas ya, Bang. Ènom kopi sakonè'. Èpaghemmet kopina Kiai dâ' sakalè. Ya Allah, ma' èpatotok, Cong. Èngghi, malè cerdas. Kè colo'na ma' cerdas, Bang. Engko' mèlo sa'ara malolo mon arèna. Kalangkoy tes polè, sot. Cot. Ya Allah, ngabi' sagellas colo' jiyâ cot malolo. Sot, cot. Tok, tot. Baca apa? Cotot. È dimma bâdâ Qur'an cotot, Pak? È jâ-kajâ. È jâ-kajâ bân Kiai, Pak. Hak. Èburuk, èburuk, Pak. Alhamdulillah. Tatkala kemudian dia sudah 1 tahun, 2 tahun di pesantren, sèpa', Pak. Cara baca Fatihahnya, cara takbirnya, sholat pas mapan, berkat perjuangan para alim, èsoro ngimamin, ènalèkan molè di pesantren pas takbir. Allahu Akbar. Eppa' nyapcap aèng matana, "Ya Allah, ma' la bhendher takbir bâ'na." Bismillahirrahmanirrahim. Ghi' bu-sebbhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Lebur ta' lebur? Sè sossa bu-èbu' mopa andi' lakè ta' patè tao ngimami. Imami, Ka'? Iyâ, Lè'. Binèna ding-duding malolo. Paloros, Lè', paloros. Can sè binè', "Loros bân sapa?" "Iyâ, adâ' orèng sakalè budi. Ma' sial ko' berjamaah bân bâ'na jiyâ." Ghi' ta' atakbir la atokar lakè binè. Mangkana sè la atakbir sè lakè'. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Can sè binè', "Ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang lakè rè masih." Mon ta' patè teppa', jhâ' padhâddhi imam mangkana. Mon terro andi' ana' cerdas, alèm, pènter, ayo pamondhuk. Kè Hosnan memang sudah wafat, tapi kan ada Gus Dodong, ghi napa bhunten? Kè Hosnan sudah wafat, tapi cucu dan putra-putra beliau masih ini. Bangkit kembali kekeramatan beliau, toron, toron. Inilah orang keramat. Walaupun pada dekade berikutnya kadang-kadang abâ' ghâgghâr, tapi ingat, mon orèng keramat bân wali sèttong sa'at toron, kawan. Alhamdulillah, mangkèn bangkit kembali dengan Dzikrul Husnani. Mengingat keberkahan-keberkahan Kiai Hosnan Beringin, moga-moga Gus Dodong sakeluargaan èpakeramat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soko nyaman dhâddhi kiai. Jhâ' mon kadhung ta' teppa' lakè, bâ, ta' patè sèpa' ngimami. Ar-Rahmanir Rahim. Mon kèra-kèra ta' patè sèpa', ndak boleh jadi imam. Coba lihat di kitab Ihya Ulumuddin. Karangan Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah, syarat menjadi imam pertama, aqra, bacaannya harus bagus. Apa yang dimaksud bagus, Kiai? Bitajwid wa tartil. Ada nada panjang pendeknya ayat, fasih lagi. Ro, za, shin, sod, do, jelas. Kalau al-mukhil bil makna ta' ollè. Ro teppa' ka ghin. Jangan dulu jadi imam. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Can embana ancor, Cong. Bânnè amin. Ancor, rosak, rosak, rohong. Makanya gimana caranya, Kiai? Yang paling penting adalah bagaimana kita bisa mendidik anak tahu betul terhadap ajaran agama Allah. Makanya kemudian ketika lahir anak, èpakon adzanin bân Ghustè Kanjeng Nabi. Kenapa? Agar kemudian yang bisa didengar oleh pertama kali anak lahir adalah kebesaran nama-nama Allah. Mangkana sampèyan mon terro aghâbây anak cerdas ta' mudah. Kè Siddiq Jember nèka, nèka bisa andi' pottra Kè Halim Siddiq. Nèka andi' pottra Kiai Nyai Zainab Siddiq. Dia punya putra yang namanya Halim Siddiq, Kè Faruk Siddiq. Ghulâ pidato ghi' bâri' onjhâng beliau, Kè Musaddiq Fikri, dengan putra-putra beliau, Gus Mamak Sera'an. Semuanya alim-alim. 11 anak jadi kiai besar semua. Ketika saya baca manakib beliau, beliau itu bisa mengumpuli ibu nyai, bân apolong bân ma' nyai, nèka ngatammaghi Al-Qur'an ennem kalè. Itu kalau kiai-kiai besar. Dhâddhi ngatammaghi Qur'an ennem kalè, buru apolong bân ma' nyai, nyarè barokana. Sampèyan ta' osa pot-repot, pon. Mon ghun pèra' terro andi' ana' sè cerdas, alim, istiqomah ibadah, cukup baca shalawat nariyah. Paham, Bu, ghi? 4444. Dhâddhi mon apolong bân sè lakè', sampèyan baca, "Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim." Sè lakè' terutama maca jâ, sè lakè'. Sè binè' la kadhung alabung, bân. Ma' cè' abiddhâ, Ka'. Maca shalawat ko', Lè'. Maca shalawat apa? Nariyah. Baca bârâmpa? 4444. Ollè bârâmpa maca? Ollè 75 ghi', Lè'. Can sè binè' engko' tèdungnga, Ka'. Maso' angèn, dântè'an bâ'na molè ghellâ'. Para hadir, mon cè' ta' taona, cokop maca bismillahirrahmanir. Sè pentèng adu'a. Ghi' ta' tao polè maca bismillah, cokop maca bis, dâ' iyâ bhâi la. Bis, rus-durus sè binè'. Insyaallah mon dhâddhi ana' lakè' bisa dhâddhi sopir bis jurusan Beringin Banyuwangi dhâggi'. Mon duwâna bis ngajhi malolo jiyâ. Lalu yang penting apanya lagi, Kiai? Wa ayyu'allimahul kitaba idza aqala, macerdas anak, mapenter anak, mengenalkan anak terhadap ajaran agama Allah, tanggung jawab orang tua. Makanya lahir adzani. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di telinga kanan anak. Dan katakan, tidak hanya sekedar azan. "Nak, Tuhanmu Allah, Nak. Pangèranna bâ'na Allah, Cong." Pada saat lahir, malè ta' sadusaè abâ' rèng andi' ana'. Makè laghi' mella', "Wa ja'ala lakumus sam'a." Karena yang berfungsi pertama kali ketika orang lahir itu pendengaran. Mata ta' nganalè ghi'. Tapi kalau pendengaran, keluar langsung berfungsi. Makanya adzan. Kabâlâ ka ana', "Cong, sè maodi' bâ'na jiyâ Allah, Na'. Bhing, sè mamatè bâ'na jiyâ Allah, Na'. Judhuna bâ'na Allah sè nantowaghi, sè aberri' rejekkè ka bâ'na jiyâ Allah, Na'." Katakan, "Allah dan Allah," agar memorinya terekam. Dengan apa? Dengan kebesaran nama-nama Allah. Mangkana ebhu dhiyâ kèya. Mon sampèyan ngembhân ana', sholawat baca, agar anaknya kelak bisa mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Sholawat Jibril jiyâ, "Sallallahu ala Muhammad." Nga' ghâruwa-ghâruwa mon teppa'na ngembhân ana'. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Tatap wajah anaknya, "Na', anyabâ, Ebhu, terro ollè syafa'atta Kanjeng Nabi bâ'na paghi'. Terro dâpa'a ka Makkah Madinah, Na'." Katangis dengan bacaan-bacaan jhâ' ajhâri ghendheng ana'. Bân-embân nya'-tanya'aghi dhibi', "Adhu, ana'na sapa rèya?" Ana'na dhibi' rowa ètanya, "Ana'na sapa rèya?" Yâ, makè ana'na bingung. "Bâh, ana'na sapa ko' embu' rè ma' ètanya?" Pategghes, "Ana'ku." Jhâ' ngoca' ana'na sapa. "Ana'ku." Pamapan. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imamal Kiblataini. Ngèrèng sareng. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Si Maimun rejekkèna moghâ-moghâ palancar dâ' budi. Empèyan polè ghi? Terro ghâmpang rejekkè? Alako empèyan mon terro ghâmpang rejekkè. Kerja dong. Dunia itu makom kasab. Ghulâ kèyaè. Ju'-toju' è bakso ya, bakso Pak Kromo bâdâ bâsa. Padahal Pak Kromo cè' kennal ka ghulâ. Sè ta' ètanèngè nèng makè kèyaè ghulâ mon ta' mellè. Artèna apa? Ya mellè kadâ' mon terro bakso. Lah, untuk beli harus kita dapatkan uang. Ghi napa bhunten? Uang dari mana? Ya kerja. Alako napa, Kè Malik? Ya, jhâ' atanya ka ghulâ. Ghulâ bânnèyan Menteri Tenaga Kerja. Ghulâ bân empèyan lahir, wallahi, tidak membawa apapun. Ghi napa bhunten? Lahir kita dalam kondisi telanjang. Sadari itu. Ghulâ bân empèyan lahir, wallahi, tidak membawa uang 1 sen pun. Ghulâ bân empèyan lahir tidak membawa kain sehelai pun. Abhângkang empèyan, nangis lahir ka dhunnya. Bhender, ghi? Kè'-lakè' rèya. Bâdâ lahir. Langsung asongko'an, bâdâ. Wah, langsung pong-topong nga' rowa. Pakèrè matana mella' dâ' iyâ. Aro bânnè songko', sèmpak ambu' noro' kalowar berarti. Wallahi, lahir kita telanjang. Tapi kalau saya persingkat pidato ini, empèyan mangkèn ma' pon akalambhiyân. Ibu-ibu kalau sudah pakai kerudung, ma' pon andi' baju kurung, kalau sudah punya sarung. Kalau saya tanya, hari apa Anda beli kerudung itu? Kemudian hari apa kamu pakai pertama kali kerudung? Pak Bapak, kapan Anda beli sarung? Empèyan ta' onèng, Pak. Kenapa jawabannya? Terlalu banyak sarung kami di lemari, Kiai. Terlalu banyak kerudung kami jejer, Kiai, di depan lemari. Terlalu banyak. Tidak hanya kerudung, Kiai. Kami punya rumah, kami punya sepeda, kami punya mobil. Artinya apa? "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Andai saja kita mau menghitung nikmat dari Allah, la tuhsuha. Kita tidak mau mampu menghitungnya. Ghi napa bhunten? Terlalu banyak nikmat dari Allah. Ghân èberri' binè bhâi, ghân èberri' binè, syukurilah. Abah. Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atus shalihah. Dunia itu keindahan. Sebaik-baik keindahan dunia adalah perempuan. Mana? Korang apa, Ji? Allah menciptakan gunung indah dengan, ghulâ coba empèyan naik, empèyan ada bunga edelweiss di mana di Ijen. Di attas neng Kawah Ijen, Guru. Ada banyak bunga yang beraneka warna. Arapa? Gunong ri'-bâri'na meretorik, bro. Ini, Gunong Piramid. Jhâ' la bânnya' rèng matè, ghâdhâ. Jhâ' ghi' bânnya' sè naik. Kenapa? Karena keindahan gunung yang luar biasa di atas. Allah menciptakan sungai indah dengan bunyi gemerincik airnya, apalagi ada ikan-ikan yang berenang, kelihatan sekali. Ma' bur-lebur ghâllu. Kita menciptakan lautan Allah indah dengan gelombang lautnya. Ada sunrise kalau di Bali itu. Banyak orang barat pergi turis ke Bali hanya ingin melihat ketika kemudian matahari terbit dari Amphu itu. Lebur, Pak, ada banyak yang berfoto. Banyak orang entar ka sabâ melihat keindahan rumput yang menghijau, menenangkan akal pikirannya. Tapi semua keindahan itu akan menjadi lenyap ketika itu bertabrakan dengan perempuan cantik. Apa artèna ghunong? Pabhâghusè songay la, tapè pas bâdâ nè'-binè' mandi'i songay. Orèng mestè ngabâs iyâ sè mandi, ta' kèra ngabâs songay. Kenapa? Karena perempuan memang keindahan yang tiada tara. Mangkana, Bu, mon abâ' rè segghut mandi ka songay neng è dinna', dimma rèya? Totop. Bhâdhân ghânèka totop. Kenapa? Tubuh perempuan itu penuh dengan keindahan. Punggungmu menggoda. Apalagi di depan punggungmu itu menggoncang alam semesta. Bu, Ibu, mon ka songay harus pakai baju telas. Kenapa? Auratnya saja beda. Jami'u badaniha. Seluruh tubuh kalau perempuan harus ditutup. Kenapa? Karena penuh dengan keindahan. Beda dengan laki-laki. Mon rèng lakè' bainas surrah war rukbah itu agama. Dari bucil ka to'ot. Cè' sakèng pèyana calana'an, totop è attasna bucil, totop di bâbâna to'ot, ajhâlân ka pasar, tidak berdosa. Kenapa? Kalau punggung laki-laki boleh dibuka, karena punggung laki-laki tidak menggoda. Sapa sè terro kabukki ka rèng lakè'? Cè' sè la èbukka' enga' bhungan sèngon ka bârâ' ka tèmor. Tapi kalau perempuan jangan coba-coba dibuka. Mandi ke sungai harus pakai baju teles. Totop bhâdhân jârèya. Iyâ, jhâ' songayya dâlem, Kè Malik. Mon bâdâ orèng nyellem. Orèngnga nyellem. Tapè kan bhung-tembhungnga pagghun ngambâng du'ana. Malah soro totop, iyâ totop, dhi. Mon rèng binè', mon rèng lakè' ndak ada. Hanya itu, sampai itu, bainas surrah war rukbah. Memang tidak menggoda. Mon rèng binè' menggoda. Mangkana, Pak, mon la Allah menciptakan perempuan, pas abâ' rè akabin, maka sebenarnya kekayaan alam itu sudah ada pada dirinya. Mon ghi' ngodâ segghut entar ka ghunong, karena dia mapala pecinta alam. Mon ghi' ngodâ dia sering mancing di sungai, karena dia senang dan suka memancing. Tapè mon la andi' binè, untuk apa naik ke gunung? Karena pada tubuh perempuan, Allah telah lengkap menciptakan di dalamnya. Nong-ghunongnga bâdâ. Songayya bâdâ, coba lagghu tèngghu songay lengkap. Lengkap bân bu-rombuna bâdâ neng è dâlem. Mangkana nè'-binè' rè opènèn, Pak. Nè'-binè' nèka itu kekayaan alam. Ngaghâli, ghi? Mon terro andi' binè empèyan raddhin, opènèn. Opènè ongghu. Ghulâ 33 taon akabin bân ma' nyaè. 33 taon, ghulâ ana' pa'-empa'. Kompoy ghulâ duwâ'ân. Tapè coba empèyan mon tatemmo bân Nyi Malik ghânèka abâssaghi. Makè la andi' kompoy duwâ'ân. Pagghun, Pak, enga' na'-kana' SMA kelas 2. Èkabâlâ ta' endâ'. Caranya bagaimana? Biaya perawatannya luar biasa. Anda punya mobil sebagus apapun, Anda punya Fortuner, Pajero, di atasnya dikit Anda punya Rubicon, atau Anda punya Lexus, Anda punya Land Cruiser, Anda punya Vellfire, punya Alphard, Ferrari sekalipun, tapi perawatannya tidak bagus, pastikan mobil itu hancur sebelum waktunya. Ghi napa bhunten? Ini besi loh, mobil itu besi, bisa rusak. Mon tadâ' perawatna, radiator ta' pernah ètengghu, knalpot ta' pernah èobâ, oli tap-tapna ta' pernah servis, rusak sebelum waktunya. Begitu juga istri, kendaraan kita. Bân arè èangghuy binè rèya. Pas ta' èrabât, iyâ kèpa' sebelum waktunya. Iyâ, sè po-seppo pèkkè pakan, iyâ, masih la tadâ' nong-ghunongnga sakalè tang dhi'. Makanya gimana caranya? Makana opènè nè'-binè'. Ghulâ sampè' mangkèn, Pak, mon nè'-binè' nèka betul-betul saya muliakan. Ghulâ sampè' mangkèn ma' nyaèna ta' pernah èsoro ngarè' bân ghulâ sampè' samangkèn ta' pernah. Iyâ opènè ongghu bân ghulâ. Pernah ma' nyaèna nyarè kaju entar ka las-alas? Ta' pernah. Masalah atana' sekalipun, demi Allah ghulâ ta' pernah marènta sampè' mangkèn atana' ka ma' nyaèna. Kenapa, Kiai? Karena urusan makan tanggung jawab laki-laki. "An yut'amaha idza ta'ima wa an yaksuha idza iktasa." Kewajiban memberikan nafkah makan tanggung jawab laki-laki. Aksesoris perhiasan, itu tanggung jawab laki-laki. Jaminan kesehatan, tanggung jawab laki-laki. Bu, Ibu dengar. Satu tanggung jawab perempuan di dalam keluarga, pelayanan terhadap suami. Kapan dibutuhkan, servis harus memuaskan. Adâ' carètana nè'-binè' rè pangarè', pangaspal apa'an tadâ'. Mangkana ghulâ 33 taon, ma' nyaèna ta' pernah bân ghulâ èpatana'. Ma' bisa ta' atana', Kèyaè? Berkat ghulâ bân arè bânnya' jhât konjhângan malolo. Ghulâ molaè ghellâ' bân è Berjantheng, ghulâ lagghu subuh persis. Persis dâri Madhurâ ghulâ bân è Berjantheng, soka'an bân arè. Ka Jelbuk ghi' buru ka Berjantheng polè. Artinya apa? Sebagai laki-laki yang harus bekerja. Dan ketika dia punya nikmat, jhâ' ka-sengka aberri' bâlânjhâ ka binè, karena rizki laki-laki tergantung kedermawanannya dia kepada istrinya sendiri. Bu, Ibu, ghulâ ka ma' nyaèna tanya'aghi langsung, ghulâ bân bulân untuk biaya perubutan tubuh ma' nyaèna 3 juta. Bâh, ma' nyaèna ngoca' ka ghulâ, "Ma' tèghâr 3 juta, Ka'?" Saya bilang, "Konsultasikan wajahmu pada dokter spesialis wajah." Loh, ma' tèghâr ka spesialis, kalau sekali rusak wajahmu, sekali rusak, hancur saya, Dik. Tapi kalau Anda cantik terus, cantik dan menggairahkan ka ghulâ, berarti Anda adalah perempuan yang bisa menuntun aku menuju surga Allah. Ndak ada ruginya. Èzona bâ ghulâ, mandi uap ma' nyaèna. Èlulur sabulân du kalè, rus-durus bâ ghulâ. Oh, mending binè' èlulur, masyaallah. Èciom adâ' budi ro'om luar biasa. Mon ta' èlulur, ta' èlulur, ta' èrawat, sataon bhenteng abâs. Labungè, Pa'. Mon ta' rombu, rombu ta' ngoca' ghulâ. Tèghâr ta' ètemmo lokè'na bârâ' tèmor kadâ'. Lah, dâ' remma carana, rawat 3 juta. Anapa ghulâ ma' ngoca' 3 juta? Malè marèn pangajiân, Bu, Ibu, marè pangajiân, Dè'. Mènta ka sè lakè'. 3 juta, Ka', 3 juta, Ka'. Dana perawatan. Dâ' iyâ, Pa'. Apa can sè lakè'? Pas nyaot sè lakè', "Nasè' ghuring abuwâ nangka, Lè'." Maksod bâ'na apa? "Iyâ, mon bâ'na glowing, engko' bângka palè dâ' sakalè, Lè'." Nyaot sè binè', "Iyâ, jhâ' ngoca' dâ' iyâ, Ka'. Pèpèna engko' rè mon alos, ro'om, wallahi bâ'na sè nyèyoma, tadâ' rogina. Mon tang èlong bâ loncong, mata murka, Ka'. Anda kan yang bangga punya istri secantik aku, Ka'. Jangan salahkan aku, Ka', untuk kamu juga. Tapè mon biyân pajhât lakar pon ta' andi' anggaran kaangghuy kecantikan kaulâ, Ka', wallah aku ridho. Aku rela, Ka'. Yang penting syaratnya satu. Apa, Lè'? Cintamu jangan bergeser pada wanita lain. Dâ' iyâ, Pa'. Kèng mon biyân ngar-jhâlângaran ka rèng laèn, Ka'. Ghulâ jhâ' ta' èdândânin, ta' èbeddhâ'in. Bâdâ orèng alèbânan, pas sampèyan atolè. Dan saya dibiarkan begitu saja. Maka terima juga pantun ghulâ ka sampèyan, Ka'. Dâ' remma pantunna bâ'na? Ta' lanjhâng, Ka'. Cokop satampang karèna bâri'. Maksod bâ'na apa? Iyâ, karèna apang biyân ta' kèra berri' lagghu'. Rèng lakè' mon kadhung nyalpang ta' èberri', yap-siyap setruk jiyâ. Arapa? Ora' kadhung atompo' ka bâbâ kabbhi. Jârèya mon pas burung, pas ta' nyosol polè, sondhep du kalajâ kambu jiyâ. Karè sè ka'enna' jhâlân dhâggi'. Mangkana dâ' remma, kè' lakè' harus bekerja dan usaha. Nah, nè'-binè' kodhu open. Begitu juga perempuan, bagaimana caranya? Bu, Ibu, dâ' iyâ kèya. Mon la sè lakè' open, empèyan ta' osa la'-nola' ka sè lakè'. Katakan, papaddhâng ka sè lakè', "Ngèrèng, Ka'. Ghulâ raddhin bhâdhân karna empèyan open. Ghulâ tidak pernah dipekerjakan berat bân empèyan. Maka ketika sampèyan butuh aku, kapan saja aku layani sampèyan, Ka'." Patabâr kabbhi'na pas, "Ngèrèng, Ka', mènabi kasokan jheng-manjheng ajunan, Ka'." Dengan gayanya, "Mènabi ju'-toju', Ka', mè' sambi ko'-roko'na ngèrèng. San-mèsan katonon jolo'en empèyan marèna kabbhi, Ka'." Awittija'in, terlentang atau duduk. Banyak loh variasinya. Ghulâ andi' kètab ghulâ dâri India. Kètab nèka ada 360 gaya variasi. 360. Ghulâ nyoba pon 172. Kè, kèng bâri' ghulâ sala, sala gaya pas sakè' bâng-ghibâng lèma arè ghulâ bâri'. Sala gaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Jangan kemudian hanya dengan satu gaya monoton. Kenapa? Karena laki-laki suatu saat pasti ada kejenuhan-kejenuhan. Lah, untuk kemudian menghindari jenuh, maka lakukan gaya yang berbeda-beda. Dan itu tanggung jawab perempuan. Ngaghâli, Bu, ghi? Bân ghânjhârân jârèya. Empèyan mon pas adhândhân, sè lakè' pas takerjhât ngabâs empèyan, "Dek, malam ini kamu sangat cantik di hadapan saya." Pas èpandeng bân sè lakè', pastikan empèyan ghânjhârânna 20 dâri Allah. "Man nadharaha falaha isyrina darajah." Sekali suami memandang istrinya, maka 20 yang mereka dapatkan. Dhâddhi, empèyan mon èpandeng bân sè lakè', pajembhâr, "Alhamdulillah, 20 kok ghânjhârân." "Wa man massaha," tapi kalau menyentuh suami itu, pas èghu'-tegghu' pèpèna empèyan, "Dhin sapa pèpè rè, Lè'?" Pas èghu'-tegghu'. Ghi' dhin empèyan pon, Ka', halal. Mon lè'èrra dhin sapa? Dhin empèyan. Pas èghu'-tegghu' sanèka, menyentuh, iltiqaul basyar, arba'ina darajah. 40 ghânjhârân. Ngèdhing, Bu, ghi? Èabâs 20, èseddhing 40, nekket 60. Ada sedikit tekanan-tekanan. Bâdâ sè bâk rajâ ghânjhârânna, "Wa man qabbalaha." Qubbal itu artinya mengecup. Iltiqa'us syafatain, bertemunya dua bibir. Dhâddhi, empèyan mon pas èpamèra bibir, pas ngoca' sè lakè', "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku." Mon la bibir koca' buah naga, kan la èkombi'â berarti bân sè lakè'. Pas èkecup bân sè lakè', berapa ghânjhârânna? Samanina darajah, 80. Dhâddhi, empèyan mon kecup, balas dengan kecupan yang lebih mesra. Jhâ' ngèkkè', yu. Iyâ, mon ngèkkè', dhengngèr sè lakè'. Ghu-lagghu la entar ka puskesmas, "Ya Allah, tompes la bân mo'-ramo' tang bibir rè' sakalè." Èpatotok bân iyuna ghâlbâs. Tapè mon pas apolong, sè binè' adhândhân om-ro'om, pas apolong bân sè lakè', sè lakè' pas kasokan, pas empèyan endâ' jhughân kasokan, maka itu sama dengan melakukan jihad fisabilillah, matè'è 100 rèng kafir. Lakè binè' mon apolong, 100 rèng kafir matè. Mangkana empèyan coba, coba pèkkèr. Acarok bân rèng kafir 100, mon mennang bâ'-abâ'. Matè 20, karè 80 sè naraka bâ'-abâ' rogi. Mangkana mon marè maghrib, pas empèyan marè, sè lakè' pas èparèngè kasokan, bâgi. Berarti matè'è 100 rèng kafir. Marè Isya, arangka' polè sè lakè', "Lè', bâdâ apa, Ka'? Masih bânnya' rèng kafir ghi', Lè'." Apa can sè binè'? "Patè' polè, Ka', patè' polè, Ka'." Iyâ, 200 ghi'. Tello kalè samalem, 300 matè rèng kafir. Pa' kalè samalem, coplak to'ona sè lakè', waduh, sakalè. Terakhir, terakhir. Terakhir, ghulâ bân empèyan dâ' remma carana kalau sudah usaha selesai, ibadahnya jangan lupa kepada Allah. Salatu wassalamu alaik. Masjid la mapan, Masjid Beringin, Masjid At-Taqwa. Ya Imamal Mujahidin. Èkèdhing ka dâ' enna'. La, mon la bâdâ nga' ro jâgâ, Pak. Jâgâ ngala' wudhu. Bânnè pas ngala' sepèda dhâghângghângan ka bârâ' ka tèmor. Ma' sè bâdâ cèthak ghâ' gobis, wortel, terrong. Kosa' bân arnong cèthak rè bân. Ngala' wudhu. Mon sè binè' teppa'na tèdung jâgâ, "Dhi', ayo bangun, Dhi', bangun. Dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè'. Wallah, bâ'na tang binè' è dhunnya, paghi' di akhèrat kamu juga yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah." Akalèya' sè binè', "Ayo bangun, capek ko', Mas." "Loh, ko' capek?" "Du kalè bân marè engko' malem, kan?" Can sè lè', "Padâ, Lè', ko' enga' sè èlang kè mon tengngèng jâ-kajâ, Lè'." Ayo sholat. Ayo sholat. Paya ko', ko'. Pas èpèkol sè binè' ka jeddhing. Apa can sè binè'? "Mas, mau kau bawa ke mana aku, Mas? Ayo mandi bareng yuk di jeddhing." Rèng binè' èpèkol, enga' kaddhâl lowa tè'-kettè'an. Dâpa' ka adâ'na jeddhing. Wat-watan sè binè', "Turunkan aku di sini dulu, Mas." "Bâdâ apa, Lè'?" Pas mandeng sè binè', "Mas, wallahi aku bangga punya suami kamu, Mas. Ghulâ karettek atè molaè ghellâ', empèyan, Masya Allah, Mas. Ternyata empèyan laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan aku, loh, Mas. Sampèyan laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahan postur tubuhku." Pas nyapcap aèng matana sè binè', "Kau bimbing aku menuju surga Allah, Mas. Kau tuntun aku menuju ridho Allah, Mas." Pas èghellu' è adâ'na jeddhing, ciom sè lakè', "Berjanjilah malam ini, Mas." "Janji apa, Lè'?" "Cintai aku karena Allah, Mas. Sayangi aku karena Allah." Pas ètarè' ka dâlem jeddhing sè lakè', "Tolong, Pak. Mas, peluk aku karena Allah, Mas." Marè polè sè lakè'. Can sè binè', abâ', "Ca'na bhâjângnga, Ka'," can. Nyaot sè lakè', "Enjâ', Lè', notot, notot, ghi, Lè', notot." Tello kalè samalem. Jhâ' biyasana mon atakbir ghâghâ, mon atakbir, "Allahu Akbar." Ècapo' tello kalè samalem, "Allah." Pas enga' lajângan ta' nemmo angèn. Can sè binè', "Ma' dâ' iyâ, Ka', sè tèka?" "Iyâ, Lè', enga' sè tadâ' po-cobâna ko' sokko la dâ' sakalè." Bawa sholat dia. Selanjutnya, kenapa? Karena kematian akan menyusul kita. Gini, bhunten. Kalau sekarang Haji Maimun yang diuji istrinya meninggal, pada satu saat yang berbeda, ghulâ bân sampèyan bhâkal èdina'aghi, ya. Bisa jadi lakè matè kaadâ', bisa jadi binè matè kaadâ'. Bhender napa bhunten? Jarang sè apolong matè kecuali kecelakaan bersama tabrakan, wah, padâ matè kabbhi. Kalau kita bicara persoalan kematian, kalau kita bicara persoalan kematian, tadâ' sè nyaman. Gini, bhunten. Andai saja ada malaikat pas dâteng ka sampèyan, "Bâ'na matèya dâ' remma mara. Bâ'na la karè samènggu sè matèya, apa èpasakè'a kaadâ' engko' bâ'na?" Pas malaikat atanya, "Apa res-bâres matèya engko' bâ'na? Apa matè bâ'na tapor kelap? Apa matè bâ'na celakaan? Apa?" Semuanya nggak ada yang suka. Mon abhânta matè nèka. Matè res-bâres kapèkkèran. Matè teppa'an sakè', nèser ghâllu polana sakè'. Matè tapor kelap, nèser. Langsung bhendhem, ya nèser, ghi, pas odi'-odi' langsung bhendhem. Artèna mon abhânta matè, pas kecelakaan ta' nyaman. Tapi kematian pasti akan terjadi kepada kita. Ghi napa bhunten? Lah, mangkana dâ' remma sè nyaman, persiapkan kita. Ketika kita mati, mudah-mudahan ghulâ bân sampèyan akan mendapatkan maghfirah dari Allah. Ji, relakan istrimu itu. Mon bâ'na pas ridha ka sè binè', pas ngoca', "Dek, wallahi saya yang menyaksikan bâ'na rèng bhâghus, Lè'. Bâ'na ahli maca shalawat, bâ'na bhâghus ka tatangghâ, engko' ridha." Maka istrimu tersenyum di surga, akan menunggu kamu di surganya Allah. Napa ollè ghulâ Kè Malik akabin polè? Ollè, pagghun ollè. Enjâ' ko' ngabâlâ ka bâ'na. Artèna sowarghâ rè tadâ' cemburu bâgi neng sowarghâ rè. Makè la tatemmo rèng-bhâreng, ingat, satu orang di surga 70 istrinya. Bâ mon rèng binè', Kè? Iyâ, sampèyan mon ta' andi' lakè', padâ bhâi dhâggi'. Tapè masa' kowat sampèyan mon 70, Kè, lakè' sampèyan bi'-dhibi'. Dhâddhi gini, Ka', ta' masalah. Tapi orang kalau sudah kadung cinta luar biasa, kadang-kadang istri selalu datang. Biasanya selalu datang. Ghulâ ma' Nyai Masruroh, banyak orang yang melamar, rajin Ki Hasyim Zaini. Nèka makin songkan sara. Èkabinna bân pengusaha-pengusaha ta' endâ'. Ketika saya tanya, "Kenapa Ibu Nyai nggak mau?" Padahal itu juga kiai, padahal itu juga kiai, padahal itu juga kiai, saya bilang, "Tak bisa saya, Nanda." "Kenapa, Ibu Nyai?" "Setiap ada orang yang melamar, Ki Hasyim itu ada di samping saya dari kemarin." Bâdâ è dinna', ta' bisa. Mangkana, Pak, itu sebenarnya nuansa cinta yang luar biasa. Dhâddhi, la, Ji Maimun, ngabâssaghi ghellâ'. Engko' ghellâ' sapa sè nyanyi nè'-binè'? Gringging ko' pèkkèran, duh. Ghulâ ta' bisa, Jet. Mangkana ghulâ mon duet ghun biyasana kemarin di alun-alun Kraksan. Coba lihat di YouTube, Hari Jadi Kota Probolinggo. Ghulâ duet dengan Debu Band, Mustafa, Debu Band. Nyanyi ghulâ bhâreng, Yuda Irama bâri' nèka. Ghulâ biyasa. Tapè mon pas bân nè'-binè' ghulâ nyanyi, emmik nè, wah, ghâgghâr biyasa kassa' nè kadhâng-kadhâng. Ta' bisa. Mèlana para rabu pernah bân Elvi Sukaesih ghulâ nyanyi, tapi itu di dalam gedung. Wulan Jamila ghulâ pernah. Di mana? Di Jember, Seri Utama, hari ulang tahun Haji Hendy dengan Rin Collection Jember. Ghulâ pernah, "Kè Malik, ayo tampil duet di sini, Kiai." Saya ndak mau. Kenapa? Karena ghulâ para rabu sadhâjâ ghulâ sè ta' biyasa anyanyi. Kèng mon bân Gus Dodong, ghulâ endâ' anyanyi duet marè endâ'. Duetnya saya ndak tahu, saya cuma lagu itu satu yang saya hafal. Lagu Keramat dari Rhoma Irama, malolo ghulâ nyanyi ghânèka. Mangkana ghulâ bu-ibu, mon ngemban ana' soro lagu ghânèka, karena ghulâ rassana sabbhân bân Umi nyanyiin ghânèka. Hai manusia, sè ghânèka. Dhâddhi carana, sot-kosot ana'na biyan, mon ngemban ghânèka. Cong, bân manossa bân cong, kabâlâ ka ana'. Bân bânnè rang-ghârângan bân na' dâ'. Bân bânnè mosèng bân manossa, cong. Hormati ibumu, sè ghânèka, yang melahirkan. Ghânèka, ka nyanyi. Dan membesarkanmu. Terros, ghindhung, enga' detik-detik melahirkan. Darah dagingmu, dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Terro ghâmpang rejekkè. Jhâ' ghâmma' neng è bengko. Kèbâ ka adâ'na Indomaret, Indomaret, ana' emban. Terros ka dâjâ ka Alfamart, sè bhidhâ. Dialah manusia satu-satunya. Eppa'an, eppa'an, neggu' toples bân po-sapo. Yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Alonca' eppa'an, Pak. Di, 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 di. Mon ta' top. Possa' toples jiyâ bân krenningan sorè jiyâ, Pak. Ah, moga-moga kalabân targi èpalanjhâng omor, èngghi. Anyo'on polè baca salawat bersama dengan Dzikrul Husnani. Gus, tahun kemarin kami kan sudah ngundang Dzikrul Husnani dengan Tera' Manjorong. Maka, kalau misalnya memang ini ada banyak usulan, Gus. Kemarin kami di At-Taufik. Maka berarti kami satu tahun itu ada tiga kali kegiatan, Gus. Yang tidak bisa lepas nanti, kami beli tanah lagi di atas, kami akan ratakan untuk memperbanyak orang. Karena yang dulu, Gus, itu banyak pulang. Ta' cokop, compo', Gus. È attas, Gus. Dhâddhi mellè ghunong ghulâ ghi' ta' cokop. Dhâddhi èbelli bân to-bâtona bân kobhurrâ marè mellè è attas. Dan insya Allah, Habib, kita beri waktu nanti, Habib. Di bulan-bulan Maulid ini, Muharram, kita hadirkan lagi Gus Dudung Dzikrul Husnani dengan ini Habib Ali. Termasuk juga, apa, Tera' Manjorong, ya. Dzikrul Husnani, kita agendakan, Gus. Urusan harga kita bicara di belakang nanti, Gus. Moga-moga padâ lanjhâng omor, èngghi. Ibu Nyai sehat semuanya, keluarga-keluarganya semuanya sehat. Ghulâ mangkèn ghi' terros konjhângan, memang untuk itu, Gus. Dhâddhi ghulâ konjhângan-konjhângan tompo' bâgi ka empèyan Dzikrul Husnani. Tompo' bâgi. Habib. Pon, terakhir, orèng sè la matè padâ tadâ' règhâna, ghi napa bhunten? Kalau pada saat hidup kita cium, kita peluk, tapi ketika mati, "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Dari tanah Adam dicipta, mati, kembali lagi ke dalam tanah. Bener? Bener, ghi? Mon matè, bhendem, kan, to? Jhâ' mè' bâdâ sè jhâ' tas nyèyor mon bâdâ rèng matè. Semuanya dipendam. Ghi napa bhunten? Lalu tidak ada harganya. Makanya ketika hidup, empèyan sayang-sayangilah istrimu, sayang-sayangi suamimu. Tapi karena ketika kematian akan memisahkan kita. Mangkana mon ghi' odi', apa yang harus kita lakukan, lakukan untuk kebaikan sampèyan. Sè la matè, pas tadâ', Pak. Mon sapè matè, wallahi ghi' bâdâ sè nabâr. Sapè matè, kolè'en ghi' paju, Pak. Sakilo 30.000. Tapè mon empèyan matè, sèrè sè nabâr kolè'en, Pak? Èghâbây hadra kolè'en, Pak. Mon sapè, Pak, èbelli, makè la sokon ta' pernah sapatuwan, Pak. Ta' pernah kaos soko, kettok kokot sapè ro, ghântong è pasar. Wallahi, laris terjual habis. Kenapa? Karena kokot manèka la dhâddhi kèkèl. Campur bakso, bakso kikil, campur soto, soto kikil. Èngghi napa bhunten? Ta' osa campur bakso, pos-pos kokot nyaman, jiyâ. Tapè mon orèng matè, coba pèkkèr. Uji nyali, ngèttok ghânto'na orèng. Ghântong è pasar, papolong bân to'na sapè. Kemma ghârus to'na empèyan bân to'na sapè. Mon ta' buru bân sè adhâghâng, jhâ' ngoca' engko'. Nyatana abâ' rè pas menakutkan. Ghi napa bhunten? Colo'en sapè, Pak. Makè la bânnya' osengnga colo'en sapè ro. Jhâil ka man-dhâ'man, bâji' ngabâssaghi. Tapè sapè mon èbelli, pas ra'-kerra' bibirra sapè, rebbus, dhâddhi cingur. Campor bakso, bakso cingur. Campor rojhâk, rojhâk cingur. Ghi napa bhunten? Jhilâna sapè mon èkettok, bestik lidah, separo lidah, 80.000. Larang ta' larang? Colo'en Kè Malik rèya. Makè la kèyaè apidato ka man-dhâ'man. Coba mon Kè Malik matè, pas ra'-kerra' bibirra. Rebbus, bâdâ dhâddhi cingur. Patabâr ka rèng korang ghâriyâ, congor Kè Malik, congor Kè Malik. Sapa sè ngakan? Arè colo'en kèyaè ta' paju, Pak. Napa polè colo'en empèyan kabbhi, Pak, dè? Bâ mara sè mèkkèr tang colo' malolo, empèyan kan andi' colo' kèya. Ma' tang andi' malolo sè bâsa-bâsaghi molaè ghellâ'. Terakhir, bunto'en sapè. Bunto'en sapè makè apolong bân calathong, aro mon èthok-ketthok èrebbus, sop buntut. Makanan favorit, di Lestari, tello kerra' 60.000. Tello kerra' nè'-kènè', ma' rang-larang ghâllu. Ma' abu', ghulâ ta' bân empèyan. Kè' lakè'. Sampèyan kan bâdâ kèya bunto'en kan? Bâh, ayo kè' lakè, è lem sarong jiyâ kan bâdâ, Pak. Coba palè' ka budi jârèya, coba palè' ka budi. Jârèya bunto' jiyâ, kèng satèya ghi' ngadhep ka adâ'. Mon dhin sapè kan bâdâ è bâbâ buluna. Mon sampèyan nyangsang ghi' bâdâ è attas. Coba mon matè jiyâ bâ ra'-kerra' coba. Palèng dhâddhi tello kerra'. Iyâ, mon sè bâk rajâ, lèma kerra' berarti. Iyâ, bâdâ sè ennem kerra'. Double XL, yâ. Sabâ' ka tobung patabâr ka orèng, "Yâ, sabuntot, sabuntot." Sapa sè ngakana? Jhâ' ghi' ta' èkella cellengnga bhetthong ajhi ta' tao karon. Artinya apa? Allah tidak melihat ketampananmu. Allah tidak melihat kecantikanmu. Allah tidak melihat pangkat jabatanmu. Tapi yang dinilai oleh Allah, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Siapakah amalnya yang terbaik di hadapan Allah? Sadhâjâ sè hadir majelis shalawat, moga-moga istiqomah ibadah ka Allah. Sè nomer dua, moga-moga orèng terros asambung ka ulama, asambung ka Kanjeng Nabi. Ta' ghun pèra' neng è dhunnya apolong neng ka'anto, neng akhèrat paghi'. Moga-moga padâ èpapolong è sowarghâna Allah. Saya kira itu yang bisa kami sampaikan, Haji Maimun, itu yang bisa kami sampaikan. Terima kasih. Hadanallah wa iyyakum. Wallahu wal muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.